Yawng hkra, ngwi pyaw ai kabu gara shawan hte rai hkra, anhte ahkying aten du sai hte maren, dai ni na Tsanlun lap Palm Sunday nawku daw jau hpawng hpe hpang sa wa na matu, myit masin hpe hkye lajang da ga. Shawng nnan anhte chyum ga hpe shawng nsi na nngai. Shi a shawng e sa wa ai hte hpang e hkan nang ai masha wunawng ni gaw, jahtau ma ai rai nna, Dawi a kasha kaw Hosana rai u ga, Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law, tsaw htum ai shara e Hosana rai wa u ga, nga ma ai. Anhte dai ni na nawku hpawng hpe hpang da na matu, Karai Kasang a ta hpe ap da ga. Tsawra ai Asak Madu, chyeju Madu Wa Karai Kasang e, 2023 ning a April shata shawng nnan nhtoi bat praw lahkawng ngu na ndai ni hta asak hkrung hkawm sa lu chyeju dum ai Madu Wa Karai Kasang e, dai ni gaw grau nna Madu Yesu mungkan ga de nga ai hkying dan hta hpang jahtum asak hkrung hkawm sa mat wa ai, Tsanlun lap masan laban nhtoi mung rai nga ma ni ga ai, dai ni ndai hkying dan hta anhte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung sha ni ndai hte wa mung, myit masin hkrung hkrang hkyen lajang let, ndai nawku htingnu hta Madu hpe nawku daw jau na matu ya ndai hkying dan sa du su hkawm nga ga ai, anhte kashu kasha ni langai hte langai shut pyi ai yubak mara ni hpe mara hkraw yen seng kau rit, dai ni anhte kashu kasha ni rau n du dung ai, anhte sasana hkrun lam a majaw hkawm sa mat ai nawku hpung a hpung up hpung woi ni, EC kasa ni yawng a ntsa hta rai timung, ya ahkying aten hte hkrun lam taw rai na rai nga ai, laga lam amyu myu majaw n du dum ai nawku hpung sha ni rai timung, du na ra ahkying aten hta ndai kaw Madu hte rau sha nawku daw jau lu na ahkying aten ahkaw ahkang hpe shaman ya rit, dai ni nawku daw jau ai lam, Madu a mungga hti ai lam, mahkawn shakawn ai lam, sung htung ai mungga ni hpe madat hkam la ai lam, ndai lam ni mahkra rai timung, Madu man hta hkrang pru ai manam pyaw hkungga byin tai shangun ya nga rit, ndai hpawng nnan hpa mungga ngu hpe ten hkrup ra, dai chyoi pra wenyi anhte kashu kasha hte rau rai ya nga rit, Madu Yesu Hkristu a ta let hpang sa wa na ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Sumsing mung na anhte Wa e, na a mying ningsang shapra lu u ga, na a mungdan mung wa lu u ga, mungdan hta na ting ai hte maren, hpa ntsa e ting wa ga law. Anhte a lam sha, dai ni anhte hpe jaw ai mi, dai ni anhte hpe shut ai mara, anhte a mara hpe jaw ya mi. Agung lam ma dan hpe n sa hte sha, dik jang na lam shaga mi, gawn tau ai hkang ai hkang hte, hpu shakang ai sanam gaw, hta e hta na nang wa hta hkrum nga ga law. Dai Karai Kasang hpe mahkawn hte nawku daw jau na aten re, dai hpang Sunday School hpung jawng ma ni a aten mung rai na re. Anhte kalang mi bai, Karai hpe e, nawku ging ai Karai mung hpang hte e, nawku ging ai wa mung hpang hte e, kalang mi bai chyeju shawn ga. Hpung shingkang hte hpring tsup ai wa, nawku ging ai wa, san seng ai hte chyoi pra ai wa, nawku ging ai wa, hkawhkam ni a hkawhkam rai nga, nawku ging ai wa. Ai Karai, nang hpe sha bai, anhte a npawt mung rai nga ai, jahtum mung rai nga ai, dai kyu Yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mung, lata gaw sha, htani htana alu let grau htum ai gaw, na myit ningsang sha. Yawng a npawt nhpang gaw nang sha jahtum ai mung, na lata gaw sha, htani htana alu let grau htum ai gaw, na myit ningsang sha. Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai tsun na, nye hkumhkrang myit asak wenyi yawng hte, Madu Karai nang sha chyoi pra, Madu Karai man hta ngai tsun na, nye hkumhkrang The countdown is over. Wayfair's 5 days of deal. Anhte matut nna, kahti galai hti hte Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, hti hkum 22, Yesu Yerusalem mare de. shang wa ai lam ကျွန်တော် ပြန်လှန်ဖတ်ခြင်းအားဖြင့် ဆက်လက်ဝတ်ပြုနိုင်ဖို့ရာအတွက် ကျမ်းချက်ကတော့ ရှင်လုကာ အခန်းကြီး အငယ် 29 ကနေ 42 ဖြစ်ပါတယ်။ Yesu Yerusalem mare de shang wa ai lam anhte mu ra jang, ya Tsanlun ngu ai bum na Bethphage kahtawng hte Bethani kahtawng de du magang jang, shi sape 12 shangun dat nna, Masha langai ngai, dai hpa di raw myit ta, nga nna san dam yang, Madu ndai hpe ra ai ngu nna htan mu, nga matsun dat mu ai. Dai lawze kasha hpe raw nga yang, Madu ni gaw dai lawze kasha hpe hpa di raw ma ta, ngu san mu ai. Shaloi shan gaw dai lawze kasha hpe Yesu hpang de dun wa nna, shanhte a hpun nba mara nhtawm, Yesu hpe shajawn mu ai. Ya mare du wa magang yang na, Tsanlun bum yu ai kaw du yang, sape hpung mashe gaw, shanhte atsam amu yawng a majaw kabu gara let, nsen kaba hte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn tsun ma ai gaw, Dai rai nna, dai hpung kata na Hparishe ni nkau mi gaw, Sara e, na a sape ni hpe daru kau u, ngu nna shi hpe tsun ma ai. Ya dai de ni wa nna, mare hpe mu yang, de a matu shi hkrap nna, anhte rau jawm hti ga, Mare nang e, ngwipyaw ai lam hpe dai ni na nhtoi e nang chye lu taw gaw, ya chyawm gaw, dai lam ni hpe a man e makoi da nga ai. Sha wenyi hta e ja lai hpung shingkang htum nawng rawng u ga, shawng ningpawt e ya yang e mung, prat dingsa hta maren gaw, kungdawn ga law. Amen. Amen. Dai ni, chyoi pra ai laban, Tsanlun lap laban nhtoi hta rai timung, anhte hpung up hpung woi ni, amu madu ni hte kasa ni, anhte yawng chyai sai hte maren, kasa hpawng, EC hpawng de du rai timung, anhte ndai kaw nga nga ai dum nta masha ni yawng ngu na ram i, tinang n mai n hprai magam bungli nga ai ni hta na lai nna yawng hkum hkum ra ra sa du nawku daw jau majaw, ndai kaw du sa ai nawku hpung masha ni yawng hpe mung, grai kabu gara hkap tau hkalum ai lam hpe shawng tsun mayu hku re. Anhte amu madu n nga re majaw, shana ra ai langai hkawng hpe shana na re, shawng nnan grai n shana shi yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga ginlen ya na rai nga ai, Sara Num Lahtaw Jaw Seng Rau hpe nawku hpung kaw na anhte tsawra myit, tsawra shawang myit shalai ya mayu hku re, ndai hpe anhte adui i, chyeju hte adui hpungtau maran KT lung kaw na shalai ya rit, ningtau ningbawm n nga re majaw. Anhte nga ma ni tahpawk dum let, sara ma hpe kabu gara chyeju dum sat masa galaw ya ga. Shawng na hkum nga, anhte dai ni Madu a shana shat sha poi daw nga na re, rai timung, yawng chye sai hte maren, anhte hpung up wa ginwang a jahpawng sa ai re majaw n nga ai, du na bat hta anhte ndai shara gaw, Madu a shana shat sha poi daw nga na re, anhte htam si alu sak jaw ai lam ni mung nga na re, hpung masha ni yawng n hprai sha, sa du shang lawm nawku daw jau ga, ngu na tsun shana mayu hku re. Du na bat hta, anhte ni tingnyang hpe gaw, pulpit committee kaw na woi awn mat wa na re. Anhte laga kyu hpyi ra ai lam, tsun shana ra ai lam ni nga rai yang mung, amu sana lajin ya marit, ngu na tsun shana mayu hku re. Grai chyeju kaba sai, ndai hkying ten hta, anhte ginlawm kyu hpyi hpe salang du re la nan kaw na woi awn la na ten re. Anhte ni yawng ni myit mang langai hte sha kyu hpyi la ga. Chyeju hpung shang rawng sang hte hpring tsup ai Karai Wa e, Karai Wa chyeju jaw sha Tsanlun lap laban April 2 ya hta, anhte ni nawku hpung masha ni kalang mi bai nang Wa hpang de nawku daw jau lu majaw chyeju dum ga ai. Karai Wa e, anhte shinggyim masha ni a gawng malai, nang Wa a kasha shingtai Yesu Hkristu hpe mungkan ga de sa pra shangun let, shi a hkumhkrang hte sai hte wudang ntsa hta jen hkau nna, shinggyim masha ni a gawng malai mara raw kau ya chyeju dum ga ai, anhte galoi mung myit dum na nga ga ai. Karai Wa e, chyeju dum ai law, anhte hpung masha ni hta mung ra kadawn nga ai shaman chyeju langai hkrai a ntsa, dinghku langai hkrai a ntsa hta mung, Karai Wa kaw na shaman chyeju jaw bang da ya rit, hpyi mayu ga ai. April shata hta shangai chyinghkai ai a ntsa ni hta mung, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju jaw bang ya rit, shing n-ga na, anhte nawku hpung hta gumgawng li ai ni mung lu nga ga ai. Karai Wa e, shanhte lu ai sha ai tsi mawan mahkra hta wenyi n-gun atsam jahpring da ya rit. Karai Wa e, hpyi mayu ga ai. Ndai KBC, USA KBC ginwang kaw na galaw ai 43 lang na, ndai kasa hpawng hte EC dawdan hpawng hta, anhte buga kaw na hpung up, sara, hpungtau ni, EC malawm ni, sa du shang lawm daw re, Karai Wa e, shanhte ndai de bai wa ai hkrun lam mahkra a ntsa hta mung, ngwipyaw hte lu du wa na atsam chyeju, Karai Wa kaw na jaw bang da ya rit, ngu na hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, hpyi mayu ga ai, ndai nawku htingnu a ntsa hta mung, kyu hpyi mayu ga ai law, Karai Wa e, ndai nawku htingnu hta sa nawku daw jau ai hkum ngau langai hkrai a ntsa hta mung, Karai a sasana magam bungli hta grau na rawt jat ai nawku htingnu she byin tai shangun ya myit law, Karai Wa e, ndai nawku htingnu hta asak kaba sai ni mung lu nga ga ai. Karai Wa e, shanhte lu ai sha ai tsi mawan mahkra hta wenyi n-gun lagaw Karai Wa kaw na jahpring tsup ya rit, hpyi mayu ga ai. Anhte nawku hpung hta hpung hpe woi awn taw ai sara, anhte a Doctor Bawm Lup ni a gun dinghku hta mung ra kadawn nga ai shaman chyeju hpe jaw ya rit, shing n-ga na, shi gaw ndai KBC ginwang kaw, anhte USA KBC ginwang kaw na mung ningbaw rai nga ga ai, shi hta myit hkyi hpu ba ni gaw law htam na rai nga ga ai, Karai Wa kaw na myit n-gun atsam chyeju jaw bang ya na, grau na hpung hpe woi awn ai zinlum ai ten hta makam hta she woi awn zinlum ai hpung up she byin tai shangun ya myit, ngu na hpyi mayu ga ai. Shing n-ga na, sarama kaba Lahpai Nang Doi a ntsa hta mung, Karai Wa e, hkanu hkanwa ni hta ra kadawn nga ai shaman chyeju jaw bang da ya rit, sasana magam bungli hta makam hta grau na woi awn zinlum ai sarama kaba she Karai Wa kaw na san da ya myit, ngu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, anhte nawku hpung hta hpungtau ni mung lu nga ga ai. Shanhte anhte nawku hpung masha ni hpe woi awn zinlum ai aten hta grau na wenyi makam hta gri dung let sha woi awn zinlum ai hpungtau ni she byin tai shangun ya myit. Shanhte dinghku hta ra kadawn nga ai shaman chyeju ni mung n hpaw n ya hkam la lu ga law, Karai Wa e. Anhte nawku hpung hta ma kaji ni mung nga ga ai, Karai Wa e. Shanhte ya mungkan a hpaji ni hpe hkaja ai aten hta grau na mauhpa atsam chyeju ni Karai Wa kaw na shaman da ya rit, Karai Wa e, prat ngu ai hta hkawm sa wa ai aten hta ma ni na, ndai Karai a asak hkrung ai mungga hpe sha lakap let shanhte hkawm sa chye ai ni ma ni byin tai wa u ga law, Karai Wa kaw na shaman chyeju jaw dang ya rit. Ndai nawku hpung gaw ma ni hpe sharin ya taw nga ai, myu sha jawng a sarama ni hte Sunday school a sarama ni a ntsa hta mung shanhte daw jau dat ai aten ten ni gaw kaman lila n re ai sha, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju ni hpe Karai Wa kaw na jaw bang da ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Anhte nawku hpung hta ramma ni mung lu nga ga ai, ramma ni a ndai aten hta gaw Satan a gunglau ni law htam na re, dang manga kau na atsam chyeju Karai Wa kaw na jaw bang ya rit. Ramma ni a shanhte mayaw dinghkaw tei wa hte tam mung Karai a ndai asak hkrung ai mungga hpe sha lakap let ngwipyaw Hkristan dinghku tei la mu ga, ngu na hpyi mayu da ga ai. shing n-ga na, kanu num ni a ntsa hta mung, dinghku hta woi zin lum ai ten hta makam hte re sha, woi zin lum chye hkun dinghku she byin tai shangun ya rit, ngu hpyi mayu ai, shing n-ga na, anhte kawa la ni a ntsa hta mung Karai Wa gaw e, anhte kawa la ni a lit ngu ai hpe hkun dinghku hta sha, makam hte sha, dai sak hkrung ai mungga hpe sha, ngwipyaw Hkristan dinghku hpe shanhte langai hkrai a ntsa gaw gap la lu ga law, Karai Wa e, hpyi mayu ga ai. Praise and worship team ni a ntsa hta mung, shanhte jaw dat ai aten ni gaw kaman lila n re sha, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju hpe Karai Wa kaw na shapring sup ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Anhte nawku hpung hpe woi awn zin lum taw nga ai EC hkum ngau langai hkrai a ntsa hta mung, Karai Wa e, makam hta sha, shanhte manoi manat let nawku htingnu hpe woi awn zin lum chye ai ni she byin tai shangun ya mi, ra kadawn nga ai langai hkrai a ntsa hta mung, shaman chyeju jaw bang da ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, hpyi mayu ga ai. Lam amyu myu hku na anhte a nawku hpung hta shang lawm daw jau taw nga ai hkum ngau shagru hta, Karai Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la lu ga law, hpyi mayu ga ai. Anhte hpung hta ndai green card ni, citizen ni shawk da ai process mahkra hta mung, Karai Wa kaw na sha shaman chyeju lu la lu wa u ga law, shing n-ga na, jan Hpukcik Ze Naw a ningrum ntau hpe ndai America de shaga da ai rai nga ai, dai mahkrun mahkra hta Karai Wa kaw na mauhpa chyeju hkam la lu u ga, shing n-ga, Hpau Yam, salang Hpau Yam Yu Zaw ni a kanu yan kawa ni hpe mung shaga da ai shaga na lu ai, Karai Wa e, shanhte galaw ai, ndai tan yung shang ai, ram ra hpe galaw ai ten hta, Karai a hpung shingkang hpe a dan jahkrung let, alawan lu du wa na atsam chyeju nang Wa kaw na jaw bang da ya rit, grau na, Karai Wa hpang de chyeju shakawn ai hkun dinghku ni she byin tai shangun ya rit law, Karai Wa e, hpyi mayu ga ai. June 11 hta galaw wa na, anhte a hpung up a 25 ning Jubili poi hta mung, Karai Wa e, ngwi pyaw lu galaw wa na atsam chyeju jaw bang da ya rit, shing n-ga na, ginwang KBC, anhte USA ginwang kaw na galaw na rai nga ga ai, ramma kyem hte la sharin hpawng hpe mung, anhte buga hpung ni lit la da nga ga ai, dai mahkyen, hpang ai kaw na ngut ke du hkra, Karai Wa a shinglum npu kaw sha ngwi pyaw lu galaw wa lu ga law, shing n-ga na, anhte a MIKBC nawku hpung a family camp hta ntsa hta mung, Karai Wa kaw na atsam kam lu galaw wa lu ga, shaman chyeju jaw bang da ya rit, Karai Wa e, hpyi mayu ga ai. Anhte nawku hpung ni mung nawku htingnu ra kadawn nga ga ai, Karai Wa e, mauhpa chyeju Karai Wa kaw na hkam la lu ga law, hpyi mayu ga ai. American mungdan hta up hkang taw nga ai du salang ni a ntsa hta mung, Karai Wa e, shanhte ningbaw ningla ngu ai lit hpe Karai a ndai sak hkrung ai mungga hpe sha lakap let, shanhte hta ra kadawn nga ai shaman chyeju ni hpe mung jaw ya let, mungdan hpe atsawm sha woi gaw gap la ai ni she byin tai shangun ya mi, ngu hpyi mayu ga ai. Hpyi mayu ga ai law, anhte a sara kaba, Dai Daw buga de nga ai anhte a sara kaba, Reverend Doctor Hkalam Sun a ntsa hta mung myit dum kyu hpyi mayu ga ai, ya ten hta shi hpe rim shareng da hkrum ai, anhte a Myitkyina htawng kaw rai nga ga ai, ya ten hta myi hkin, myi hkyi, lit li, kuba lam ni gaw law htam na re, Karai Wa kaw na myit n-gun atsam chyeju jaw bang ya let, Karai Wa e, shi galaw ra ai magam bungli grai naw law nga ga ai, Karai Wa a hpung shingkang hpe kalang mi bai n-gun kaba hte dan shadawng lu ai hku na jai lang ya mi, shi lawan lawt lu wa u ga, ngu na hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, hpyi mayu ga ai law, ndai anhte a KBC USA hte ginjaw kaw na KBC ningbaw ningla ni, nawku hpung kaw lawm ai EC hkum ngau shagu langai hkrai a ntsa hta mung makam hta gri dung let sha, sak hkrung ai mungga hpe lakap let shanhte gaw gap la na, myu sha lam hta mung grau na rawt jat ai nawku hpung ni she Karai Wa kaw na shabyin shatai la ya mi, ngu hpyi mayu ga ai. Hpyi mayu ga ai law, Karai Wa e, anhte a sai daw sai jan ni rai nga ai, shaning law law rai nga saga ai, 64 ning ram rai wa sai, anhte Awng Dawm ngu hpe tsun taw nga ga ai. Karai Wa e, tengman ai ningbaw ningla ni she Karai Wa kaw na san da ya let, tingnang a htingbut htingra hpe gaw gap la ai ningbaw ningla ni, tingnang a lit ngu hpe dai Karai a mungga hta sha lakap let, gaw gap la ai ni she byin tai shangun ya rit, san da ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, share ninghkring ni a ntsa hta mung myit dum kyu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, shanhte a ntsa hta mung nang Wa a lamu kasa ni galoi shagu makawp maga bau sin da ya rit, shing n-ga na ndai PDF ni hpe woi zin lum taw ai ningbaw ningla ni a ntsa hta mung tsawra myit hte she grau na woi zin lum chye na, tengman ai hku na she ningbaw ningla Karai Wa kaw na san da ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, hpyi mayu ai. Ndai IDP camp ni a ntsa hta mung myit dum kyu hpyi mayu ga ai law, IDP camp ni mung ya tinang a dai daw buga hpe wa na, hkrun lam mahkra a ntsa Karai Wa kaw na shaman chyeju jaw bang da ya rit, myit pu pa lam ni gaw anhte dai daw buga kaw law htam nga ga ai, Karai Wa e, Myen mungdan mung alawan hte simsa lu na n-gun chyeju Karai Wa kaw na shapring tsup ya rit, ngu hpyi mayu ga ai. Karai Wa e, dai ni na anhte na la na mungga hpe mung, Sarama Ja Seng Rau hku na htawn tsun ya ai ten hta n-gup ga, anhte ni hpung masha ni hpe hkawng hkrang hka chye tsun dan ai wenyi n-gun jahpaw da ya rit. Anhte hpung masha ni mung langai hkrai a ntsa hta mung hkam la let, dai sak hkrung ai mungga hta sha lakap let prat ngu ai gaw gap wa ai myit a simsa lam gaw, dai mungga rau sha anhte ni hkum hkawk langai shagu hta gaw gap la lu ga law. Hpyi mayu lam gaw law htam ai, rai timung, n chye hpyi n chye tsun dat ga ai, anhte hpe galoi mung jahkrum tsup ya lu ai, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu mying ningsang a lata hta ap let, kyu ra hpyi ga ai law. Amen. Kyu hpyi ga hpe, na ya rit Madu, mahta la ya Madu, myit sin hpai jaw rit. Amen. Ndai hkying ten hta, anhte shawang alu hta shinggyim la na, dai hkying ten hta nawku hpung a sen hkum hpe mung na lu na re. Kasha Wenyi hpe sha shakawn ya. Amen. Anhte shinggyim masha ni hpe tsawra let, shaman chyeju matut nawng jaw ya nga ai Madu Wa Karai Kasang e, Madu bawsin makawp maga chyeju shani npu hta anhte kashu kasha ni, shimlum hte asak hkrung hkawm sa lu sha n-ga, ging dan ai, man ang ai magam bungli ni hpe timung, ngwi pyaw kabu gara hte, hkam kaja hte, awng dang hte, galaw gun hpai la lu ai chyeju dum ai, dai wa sai bat laban, bat mi tup hta rai timung, anhte kashu kasha ni tam pram la lu ai ja sutgan ni hta na, Madu mungdan kau na rawt jat galu kaba wa na matu, sasana magam bungli hta jai lang lu na matu, myit hkawn ai made, anhte ni nawku hpung a matu, Madu hpe anhte grai sak jaw ga ai. Ndai alu ja sutgan ni hpe sak jaw nga ai, hkum dingdek shagu, kun dinghku shagu ni a ntsa hta rai timung, shanhte galaw ai magam bungli grau na awng dang hkrat hkrang let, du na ra ahkying ten hta rai timung, grau grau kaba ai magam bungli hpe galaw gun hpai lu u ga, ngwi pyaw hkam ja na shaman chyeju bang da ya rit. Ndai alu ja sutgan sha n rai, tinang lu ahkying aten, n-gun atsam, mahku nsen, lam amyu myu hku, Madu mang hte sap jaw ang nawng nga ni shagu hkungga yawng hpe timung Madu hkap la na shaman ya nga rit. Du na ra ahkying ten hta rai timung, grau na sap jaw ang nawng sin ni mung byin tai lu u ga, ndai alu ja sutgan ni rai timung, Madu mungdan rawt jat galu kaba maden zinghka wa lam hta akyu rawng ai hta jai lang lu ai alu ja sutgan ni byin tai lu u ga, ndai alu hpe rem kyem nga ai kunhting a ntsa hta timung, sadi sahka hte ndai alu ni hpe timung rem kyem lu u ga, ngwi pyaw hkam ja na shaman chyeju mung jaw bang da ya nga rit. Madu Yesu Hkristu ta hta ap da ga ai, Tsaw htum Karai Kasang hte Wa e. Amen. Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Ndai hkying ten hta Karai Kasang a sum htum ai mungga hpe Sara Num Lahtaw Jaw Seng Rau kaw na htawn ginla na aten re. Yawng ni hpe a lu ai laban shani rai u ga, ngu na shawng shakram mayu hku re. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a sum htum ai mungga hpe garan kachyan na hkawhkang ten hkying hkam la lu ai Karai Kasang chyeju rai nga law. Dai ni gaw tsan lun lap laban nhtoi rai nga ai, shaning shagu ndai aten du wa jang, tsan lun lap laban hpe e, dai nhtoi hpe e galaw ga ai ya. Dai shaloi gaw, tsan lun lap laban hte siga hpe yu ai shaloi, dai ni na aten hkying hta, ndai Mahte laika daw kaba 21 hpe e lakap na tsun dan mayu ai re. Hosana nga i, ga baw Hosana nga tim mai ai, ndai ha, Karai Kasang a ndai mying ningsang hte du sa wa gaw, a nga u ga, ga baw amyu myu mai myit ai hku rai nga ai, ndai tsan lun lap laban hte seng na. Rai timung, Madu Yesu a maga tsap na e myit dat yu ai shaloi gaw, ngai gaw ga baw, Mawsha ai ni n tai ga, nga, dai wa program gaw kaja kabu rai na hpaw na yu dat ai he, Mawsha ai ni tai ga, rai taw nga ai, ngaw. Mawsha ni i, Mawsha ni n tai ga, ngaw. Sam mungga hku nga jang gaw, Mawsha rai nga, Mawlu Mawsha. Jinghpaw mungga hku nga jang gaw, Hkalem sha ai, nga na lang ai i. Myen hku tsun ga nga jang gaw, Ta Pau Nya sa rai nga, dai baw n tai na matu, ga baw hpe e lata da hku re, ngaw. Ndai Mahte laika daw kaba 21 na e, daw 6 garan na garan kachyan yu hku re. Nambat 1 daw ngu na hpe e yu ai shaloi gaw, ndai tsan lun lap laban byin wa na lam hpe na kaw mu lu ai, Madu Yesu Yerusalem mare de e, awng padang hte rai na shang wa ai hkrun lam rai nga ai. Awng padang hte rai na shang wa ai hkrun lam ngu yu ai shaloi gaw, myit kahti galai hti ai kaw mung lawm sai, ndai Bethphage ngu ai mare kaw na e, ndai Yerusalem mare de shang wa na hkyen ai shaloi e, sape lahkawng hpe dat dat ai, nanhte dai shawng na mare kaw sa u, dai gaw lawze kanu hte lawze kasha nga taw na ra ai, da, dai hpe sa raw wa rit, nga na sape lahkawng hpe dat dat ai. Dai gaw masha ni gaw, "He, hpa majaw ndai hpe e raw ai ta?" nga na tsun wa shaloi, Madu ra ai da, ngu na sape lahkawng hpe htet dat ai, i. Kaja wa Yesu na sape lahkawng sa wa shaloi, ndai lam hpe mu ai. Mu lahkawng hpe e raw taw i, raw la ai shaloi e, lawze madu ni gaw tsun ai. Hpa majaw dai lawze kasha hpe sa raw ai, nga shaloi, Madu ra ai da, nga shaloi, hpa nga aksin sha nga i, dai gaw raw na hpai mu ai. Madu Yesu kaw du re shaloi gaw, nba hte na dai lawze kaw e, Yesu hpe shajawn ai. Dan na Yerusalem mare de e, woi shang wa ai, shang wa ai lam rai nga ai. Ndai hpe e, moi lai wa sai myihtoi ni a na lakhtak hta mung, ndai lam hpe e, tsun dan da ai lam hpe mu lu hku re. Daw kaba 21 kaji 5, ndai hte shingdaw na Zahkri laika daw kaba 9 kaji 9, ndai Zahkri laika na hpe mahtang hti, Zahkri laika daw kaba 9 kaji 9 hta e, Ziun shayi sha e, nachying kabu gara nga u, Yeru shayi sha e, garu jahtau u, yu u, na a hkawhkam wa nang hpang de du ra ai, shi gaw dinghpring nga nna, hkye hkrang la ai lam shapraw nu ai. Shi gaw sumnung ai myit rawng nna, lawze a ntsa e, rai sa, lawze kanu a kasha ntsa e jawn nga ai. Ndai hpe gaw Zahkri daw kaba 9 kaji 9 kaw mu lu ai. Ya, myihtoi htoi tawn da ai myihtoi ga dik wa ai lam re ai. Rai gaw, ndai Zahkri ngu wa gara ten e myihtoi htoi a ta? Shi a na labau hpe ma kachyi mi bai gawn dat yu ai shaloi gaw, ndai Zahkri ngu ai myihtoi wa, myihtoi htoi ai aten gaw, Dari hkawhkam langai a na lakhtak. Shi hkaw dung ai, Dari hkawhkam hkaw dung ai, lahkawng ning a shata man matsat ngu na nhtoi gaw e, ndai myihtoi Zahkri gaw, Karai Kasang kaw na shingran mu na myihtoi ga hpe tsun hpang ai, nga na Zahkri laika daw kaba 1 kaji 1 kaw e mu lu hku re. Ndai Dari hkawhkam a na lam hpe bai gawn yu shaloi gaw, Pashan hkawhkam rai nga ai, Pasi i Pashan hkawhkam. Israela masha ni Karai Kasang hpe chyu kamsham na tsun nga ninglen, Hpara ai, Karai Kasang hpe malap mali rai wa ai. Daloi Karai Kasang gaw lasik shingna hte kayat sharin ai. Asuri ngu ai Assyrian masha ni hpe e, Israel dingdung maga ngu na northern part hpe e, yawng sa zing la kau hkun ai. Dai gaw BC 722 ning gaw e, asai awai zing la kau ai. Dai kaw na masha ni hpe Asuri mare de woi mu wa ai. Asuri mare kaw nga ai shanhte masha ni hpe dai Israela ni Samari mare kaw e sa bang tawn da ai. Dai ten e Yuda ni gaw hkrit gari ai, galoi wa mi majan du wa na kun nga na hkrit ai. Rai timung, dai majan gaw dai ten e n du shi ai. Yuda ni hpe hkyam sa naw jaw da ai, BC 722 kaw e. Rai timung, ndai Yuda ngu ni mung Karai Kasang hpe kam ai nga timung, n hkru n shawp ai bungli ni galaw wa Kasang gaw shanhte hpe bai sharin shaga ai. Babilon ni hpe lasik shingna shatai ni hpe bai kayat sharin ai shaloi gaw, masum lang ngu na hta, Babilon kaw na hkawhkam wa hte shi a na hpyen ma ni yawng hkra de gaw, Yuda mung hpe e zing la kau ai. Yuda ngu ai mare bunghku ngang hkra Yerusalem kaw e de da ai mare bunghku yawng hten tsa mat ai. Karai Kasang a nawku Htingnu ngu ai, nawku Htingnu mung yawng hpya kau ya ai. Aja arai, magri rai, gumhpraw nga manga yawng shanhte htawm hpai mawa ai. Naw jahten agrawp kau da ya ai. Maka kumla pru ai masha yawng hkra hte hpe Babilon de bawng masha hku na rim mawa ai. Dai gaw anhte Chyum laika kaw mu lu ai, Daniela hte shi manang Shadrak, Meshak, Abednego, ndai ni mung lawm mawa ai. Dai ten e, akyu gade hpyi timung, myihtoi Yeremia akyu hkum hpyi, nanhte akyu hpyi ga hpe Karai Kasang n madat ya ai. Babilon a lata gaw pyaw pyaw hte na nanhte mayam yam na dai kaw nga u. Aten du jang nanhte Karai Kasang gaw nanhte hpe bai shaw la na ra ai, nga na myihtoi Yeremia na lakhtak hta tsun lai wa sai. Rai tim, hkawhkam wa gaw n kam ai, dai majaw, Babilon de e bawng dung na malai, Egutu de hprawng mat wa ai. Egutu de hprawng ai yawng hkra hte asai awai sak kau hkrum ai. Babilon de e bawng sa dung ai masha yawng dai kaw e bawng masha hku na nga timung, Babilon kaw sa nga ai. Nhtoi shaning hpe yu yang, 70 ning wa sai. Babylon kaw e matsan mayan rai na myit mada shara n nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw amyu sha ni katut sha hpa, galoi mi she anhte a na awm dawm ngu ai, anhte a mung hpe anhte atsawm rai na lu nga na kun? Myen a roi rip ai npu gaw gara ten du hkra nga ra na kun, nga na yawn madai ai zawn, Yuda ngu ai masha ni mung yawn madai nga ai, myit mada shara n nga, hkawhkam ngu moi, Dawi hkawhkam, Shawlumon hkawhkam ngu ai, magrau grang de kai, byin de kai, ram de kai hkawhkam ngu ni n nga sai. Matsan mayan ai na Babylon kaw bawng dung taw nga ai. Dai ten Babylon hpe e Pashan hkawhkam wa bai n-gun ja wa na, Pashan wa bai zing la kau ai shaloi, Cyrus the Great nga i, Kuru ngu ai hkawhkam wa, wa zing la kau ai. Dai hpang shi Paul dai gai, ni a na ndai mungdan kaw nga ai masha ni, nanhte a lamu ga de wa mayu ni, yawng wa manu, nanhte a hpara ni, nanhte hpai sa wa arung arai ni yawng hkra hte hte, nanhte a lamu ga de wa sanu, nga na wa kau. Ezra, Nehemia, Chyum laika kaw mu lu ai. Dai ni gaw tinang a lamu ga de bai wa na, Yerusalem mare hpe bai wa gaw gap ai, mare bunghku ni hpe bai wa shachyaw ai aten ahkying re ai. Dai ten e gaw, ndai Cyrus na, Kuru na lakhtak re ai. Dai hpang e, Kuru na, ndai labau kaw bai yu shaloi gaw, BC gara ten e shi hkawhkam tai wa ta nga loi gaw, 559 kaw na, 530 aten hkying re ai. Rai tim, Israela masha ni, Yuda masha ni hpe shanhte lamu ga de wa kau hkun ai aten hkying gaw, BC 539 re ai. Dai ten e yawng hkra de gaw, Babylon kaw nga pyaw ni gaw nga nan taw nga ai, wa ai ni gaw Yerusalem mare de bai wa ai aten hkying re ai. Cyrus ngut ai hpang e, Kembase na lakhtak, Kembase ngut ai hpang e, oh, ndai Samadis ngu ai wa, dai ngut ai hpang he Dari hkawhkam na lakhtak re ai. Dari hkaw dung wa ai loi aten e yu shaloi gaw, BC 486 dai du hkra, Dari langai wa hkaw dung ai aten re ai. Dai ten e ya na myihtoi Zahkri wa gaw shingran mu ai. Hpa baw mu ta? Ziun shayi sha e, nga i, nachying kabu gara nu ra, na a na matu hkawhkam du wa na ra ai, ra. Dai du wa ai hkawhkam gaw dinghpring ai rai nna nga tsun da ai. Hkyi praw ai wa re ai, ra. Sumnung ai myit rawng ai, ra. Dan na lawze hpe jawn nna sa wa ai. Ndai lam gaw, ya na dai ni na Palm Sunday ngu ai, Tsanlun lap laban nhtoi byin wa na matu myihtoi wa, shaning 500 ning jan kaw na tau hkrau na shingran mu tawn da ai, myihtoi htoi ga dik wa ai lam re. Anhte hpe myihtoi htoi yu u, nga loi hpawt ni hpa byin na pyi, anhte kadai mung n lu sai. Shaning 10 ning hta hpa baw byin wa na ngu hpe, anhte kadai mung myihtoi n lu htoi, n lu tsun ai. Shaning 500 ning jan kaw e hpa baw byin na ngu tsun da ai ga gaw, Madu Yesu a na ndai Yerusalem ring na shang wa ai, ndai aten e dik wa ai lam hpe, ndai kaw e mu mada lu ai hku re ai. Hosana ngu ai bai myit yu ai shaloi gaw, Hebre ga hku na ga gale tawn da ai lam re ai. Hebre ga hku na ga gale tawn da lachyum gaw hpa baw re ta nga loi gaw, hkye la ai ngu ai lachyum re ai. Mahte lai kaji 9 bi daw kaw e, Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, nga i. Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga. Tsun yu gaw, Dawi hkye hkrang la ai lam rai wa u ga, ngu ai lachyum re ai. Madu a mying ningsang hte du sa ai wa gaw a nga ai law. Tsaw htum ai shara e, Hosana. Ndai gaw, Madu Yesu Yerusalem mare de shang wa ai loi, shi a na shawng kaw nga ai masha ni hte, hpang kaw hkan nang ai masha ni, marawn jahtau na e tsun ai ga re ai. Marawn jahtau ai hte sha n ngut shi ai. Shanhte kaw lu lawm ai palawng ni raw na lam kaw nyep ya, nba ni hpai sa na nyep ya, tsanlun lap lakung ni hpai tawn da na dai hpe nyep ya ai. Lachyum gaw, anhte a na hkawhkam wa du sai. Anhte hpe e ndai Roma ni a up hkang ai nta npu kaw na hkye shalawt na hkawhkam wa rai sai. Dawi a kasha kaw hkye hkrang la lam du wa sanu ga, nga marawn na, Hosana nga na, ndai awng padang de shang wa shangun ai lam hpe e galaw ai lam rai nga ai. kaji 10 hte 11 hpe e bai yu shaloi gaw, ya, Yerusalem hta shang bang wa yang, mare ting kabring kabrawng rai wa nna, ndai wa gaw kadai wa rai nga a ta, nga ma ai, ye. Kadai wa re n chye, lam kaw marawn taw, hkan nang ai shawng hpang na ni marawn ai. Rai timung, Yerusalem mare kaw nga taw ni gaw, ndai hpe n na ai, n chye ai. Ya, kabring kabrawng rai na marawn jahtau wa ndai gaw, hpa baw wa rai wa sa ta, nga na shada da san ai shaloi e, shawa masha ni mahtang kaning nga bai tsun a ta, nga loi, Galile mung Nazaret mare na Yesu ngu ai myihtoi wa rai nga ai, nga shajang ma ai. Yesu hpe e Galile mung kaw na myihtoi wa re ai, nga na shawa masha ni kabu gara hte hkap pawp la ai, hkalum la ai, marawn jahtau ai, ndai lam hpe galaw lai wa lam re. Daw lahkawng ngu na hta gaw, Yerusalem mare de shang wa loi, Madu Yesu hpa baw galaw ta nga loi, nawku htingnu de shang wa lam re ai. Kaji 12 hte 17 lapran gaw, ndai hpe mu lu na. Yerusalem mare de shang wa shaloi, Madu Yesu galaw ai lam gaw, hpa baw re ta nga loi gaw, ndai chyum ga hpe kachyi mi hti dan mayu ai, ya. Mahte laika daw kaba 21 kaji 12 hpe shawng hti na. Dai hpang Yesu gaw nawku htingnu de shang nna, dai htingnu kata e rai dut rai mari ai ni hpe shaden kau mu ai rai nna, gumhpraw byeng ya ai ni a ku ni hte hkrudu dut ai ni a punghkum ni hpe kanawng kadawng kau ya nhtawm, kaji 13 hta, nye a nta hpe akyu hpyi ai nta ngu na mu ai, nga nna ka da nga timung, nanhte gaw dai hpe damya lungpu shatai myit dai, nga nna shanhte hpe tsun mu ai. Madu Yesu galaw lam gaw, nawku htingnu de shang wa ai. Shang wa hte dai gaw e, masha law law wa gat dut gat mari na kyin taw, gat dut gat mari ngu ya na, anhte na public gat hte seng ai zawn re baw gaw n rai nga ai. Nawku jawng gaw e, tinang a na mara rap raw na matu, alu galai ra nga na, tinang gaw lawm sa wa hkrudu hte ai na, ndai hkinjawng ni gaw e, nye mara hpe e raw ai, mara raw hkungga naw galaw na nga na, hpai sa wa. Ating tinang na hkrudu gaw n tsawm taw kun, ningma ni hpye lam rai taw kun jang, dai gaw jang nang mara n lawt ai, dai majaw, ndai kaw na kyem tawn da ya maw, ndai kaw na hkrudu dut ai, ye, nawku jawng kaw na hkrudu hpe e sa mari la na, nawku htingnu de shang, hkinjawng wa gaw sa, tinang na mara sa hpyi raw, mara raw na matu, grai asin pyi hkra galaw tawn da ya lam re hpe mu lu ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dai hpe e yawng hpe gawt shaden kau ai. Shanhte a gumhpraw galai sha ai ku ngu ai saboi ni hpe htu kanawng kau ai. Hkrudu dut sha ai rai hpe yawng kanawng kabai kau ai. N-gup kaw na mung naw tsun ai. Nye a akyu hpyi ai nta ngu tsun timung, nanhte gaw damya lungpu shatai sha ai, ngu ai. Kang la anhte Jinghpaw ni na lam hpe bai myit yu ai. Moi lai wa sai, 1965 ning hta e, ngai Yangon kalang du ai. Tsang shi awng ngut ai hpang. 94 gaw tsang shi awng ai, 95 gaw Yangon du ai. Tour guide wa mi galaw sha na kun, ngu na English laika loi hkaja ga ngu na Yangon sa rai nga. Dai ten ya na ya ja ha nawku jawng n nga shi ai. Jackson nawku jawng gaw sa nawku ra. Jinghpaw ni gaw Jahpawt daw nawku ai, Jackson Church ni gaw Shana daw nawku ai. Dai Jahpawt daw nawku ai ten hta e, nawku ku ai aten gaw jahkring mi. Nawku ku ngut sai nga jang, kadai nwa hpang gaw jahta jahta baw tsun ai i, a loi gaw, anhte ne kaw na sa wa ni na matu gaw, ndai gaw jinghku jahkrum yang grai hkrak ai shara, grai manu ai jinghku jahkrum ai. Hpa majaw i nga, Yangon kaw e nta langai hpang langai jinghku ni hpe hkan jahkrum hkawm na matu aten grai ma ai, taxi jahpu grai ma ai, grai ba ai, lain ka hte sa hkawm yang. Shaloi gaw nawku ngut ai hte nawku kaw e kadai wa mi ni jinghku lawm kun nga na chyan yu, chyan yu, oh, dai wa lawm nga. Nawku ngut ai hte, ndai tingnyang kaw na shaman ya ngut ai hte, ndai koi ya hpung ni gaw shaman ga mahkawn hkawn ai, dai mahkawn di madat ai, dai mahkawn hkawn taw yang hkring, ngai pru wa yang, oh, ni jinghku wa tam pru mat nga na, kagat na shinggan kaw sala taw ai, jinghku hkrum ai shara tai taw nga ai. Myit yu hpa rai nga ga ai. Dai ni anhte ndai MIKBC kaw nga taw nga ai kanu num ni mung, dai hku wa mi rai wa sai kun ngu, kalang lang ni myit gaw e krem krem nga i, ndai lu mu yim nga a jang gaw, ndai gaw n tsun ging ai ga rai nga ai, mungga gaw n mai hkaw ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hku nga jang gaw, ai ga re ngu na mu ai. Karai Kasang a nawku nta, kyu hpyi ai nta re ai. Dai hpe anhte wa, ninghpung alu she re gaw, lahpung alu she re, bang na matu she re, nang kaga kaw shinggan kaw hkan sa na hkan jaw hkawm yu, nta langai hpa langai hkan dut hkawm hkan sa hkawm, aten gade ma ai. Nawku jawng gaw kalang ta exchange galaw gaw yang, grai hkrak ai shara, nga na, kalang lang anhte aloi tawng sa wa mi galaw hkrup wa saga ai kun. Myen ni mi nga, ဘုရားလည်းဖူး လိတ်ဥလည်းတူ nga i, တစ်ချက်ခုတ် နှစ်ချက်ပြတ် hte, anhte wa galaw hkrup saga ai kun. Ndai gaw e, Madu Yesu tsun da gaw, anhte hku na grai manu dum na, grai hkrak dum na galaw timung, Madu Yesu tsun ai gaw, nanhte nye a kyu hpyi nta hpe damya lungpu shatai ai, nga na yawng hpe kanawng kabai kau ai. Rai tim, dai gaw e, kadai ni bai sa ta nga loi gaw, myi yam yam na, myi atsawm n mu ai, lagaw hten ai ni mung, nawku jawng de shang ai. Sa na Madu Yesu gaw shamai ya ri nga loi, dai ni hpe gaw Yesu shamai ya ai. Matut na dai nawku jawng gaw hpa baw bai galaw ta nga loi, ndai sharin achyin ra lam, Karai Kasang a mungdan du wa na lam hte seng na, sharin achyin ai lam hpe dingyang ndai gaw e galaw nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai ni Karai Kasang a nawku nta ngu tsun loi, ndai nawku anhte myi kaw mu na re ai. Kasa Pawlu tsun da ai gaw, anhte a myit masin ngu ai ndai gaw, Karai Kasang a nawku nta rai nga ai. Anhte a myit masin hpe anhte san seng hkra galaw da saga ai kun? Mawp lu mawp sha mayu ai, tinang ra ai, myit marin ai, tinang galaw mayu ai, byin mayu ai lam law law hpe myit na, Karai Kasang hpe aten jaw na malap kau ga ai kun? Dai ni anhte a myit masin gaw, Madu Yesu gaw shanu shingbyi mayu ai. Karai Kasang gaw anhte a myit masin hpe nawku nta shatai mayu ai. Anhte a myit masin hpe mung shachyoi shapra ra nga ai. Karai Kasang a akyu hpyi nta nga na, Karai Kasang wa shingbyi ai shara tai hkra, anhte hkyen lajang ra nga ga ai, ngu na ndai Chyum ga kaw mu mada lu hku re. Dai ten e, shinggan kaw e, mare de shang wa shaloi, shawng hpang, Yesu na shawng hpang na masha ni marawn jahtau ai ga hpe na na ya, nawku jawng kata kaw na ma ni bai marawn ai da. Dawi a kasha kaw Hosana rai wa u ga, nga na ma ni bai marawn jahtau taw nga ai. Dai nsen hpe gaw kadai bai na a ta nga loi gaw, ndai hkinjawng agyi ni hte laika ka sara ni, Yesu hpe tsun ai, "Daw ma ni marawn jahtau taw nga, nang na nga ni?" Yesu hpe tsun ai. Yesu bai tsun ai gaw, Shakawn Kungdawn laika daw wa 8 kaji 2 kaw rawng ai, i, ma chyangai hte chyu chyu ai ma ni a n-gup n-ga kaw e, Karai Kasang gaw hpung shingkang bang da ya ai. Dai ga gaw, dai ni, dai ten e, Madu Yesu tsan lun lap laban, Yerusalem nawku Htingnu de shang wa na, ndai n kaja lam ni hpe shaden kau na, mai kaja bungli hpe galaw ai sara ni gaw, Madu Yesu hpe mahkawn shakawn let marawn ai, Hosana nga tsun ai ga dik wa ai lam re ngu hpe, ndai kaw mu mada lu hku rai nga ai. Daw masum ngu na hta gaw, anhte hpe makam kaw ngang grin na matu mung sharin ya ai, ngu na ndai kaw mu lu ai. Kaji 18 kaw na 22 lapran e, Madu Yesu gaw dai shani ngut ai hpang e, mare de wa na wa yup masai. Hpang shawt bai rawt na Yerusalem de bai sa wa shaloi, lam kaw e grai kaw si ai, da. Dai majaw, sha na hpa baw nga kun ngu na yu shaloi, dai kaw e maihpang hpun hpe mu ai, da, ga kaja sit tsawm, alap ni sit na grai tsawm taw, namsi tam yung myek langai mung n nga ai. Dai loi Yesu hpa baw tsun ai ta? Kaw si na namsi lu di, sha na shadu wa namsi n nga taw ai hpun hpe yu di. Maihpang hpun e, nang gaw ya kaw na galoi mung prat dingsa nang kaw asi si na n rai sai, nga na tsun dat ai. Dai tsun dat ai, jahkring mi na lapran ai, alap sit tsawm de gai dai maihpang hpun dai hkraw kyip mat ai. Dai loi ndai lam hpe shi a na hpang hkan ai sape ni gaw mu ai. Yesu, Yesu, nang tsun dat ai ga majaw, ndai maihpang hpun hpe yu u, hkraw kyip mat sai. Si mat sai, mi grai sit tsawm taw, jahkring na lapran, mi grip mi laman e, si mat sai, nga na tsun ai. Dai loi Madu Yesu hpa baw tsun a ta, nga loi, nanhte kamsham ai myit rawng nna, kam shut ai lam hpa n lawm a yang gaw, da, nanhte n-gup kaw na tsun dat u, abum ndai baw na pru na htaw panglai kaw sat jun u, ngu tsun yang, nanhte tsun ai ga hte maren rai wa na ra ai, da. Kamsham ai myit hte nanhte hpyi u, da, hpyi ai yawng, hpyi mahpyi yawng lu la na re, nga na shi sape ni hpe sharin achyin ya lam, ndai kaw mu mada lu hku re. Dai ni anhte Hkristan tai saga ai, Yesu hpe kamsham saga ai, shaning mung grai na hkra rai na Hkristan tai lai wa saga ai. Rai tim, anhte kaw e kamsham lam ngang saga ai kun? Kam shut ai lam n nga ai sha, Karai Kasang gaw anhte hpyi saga ai kun? Hpyi yang, hpyi ai hte maren lu na, nga na ndai maihpang hpun a na ga shadawn hte Madu Yesu gaw ndai gaw kumla madun lai wa sai. Matut na daw mali ngu na hta e gaw, kaji 23 hte 27 lapran gaw e ndai lam hpe mu lu ai. Madu Yesu nawku htingnu de shang nna e, sharin achyin ai lam galaw taw shaloi, teng teng galoi mung shani shagu bat shagu sharin achyin ya taw nga ai, kadai ni nga a ta nga loi gaw, hkinjawng agyi ni nga ai da. Ngut ai hpang e, shawa masha kaw na shatsam tawn da ai salang ni nga ai da. Dai ni gaw Madu Yesu kaw sa na e, nang ahkaw ahkang hte ndai kaw sa sharin a ta? Nang hpe ndai kadai shangun a ta? Nga na Yesu hpe e sa san ai. Anhte hku sha ga, ga san san yu ye, ga san hkum san dat, san dat hpe htai na, nga na anhte gaw dai hku myit na re ai. Atim Yesu gaw ga san n htai ai. Nanhte hpe mahtang ngai langai mi bai san ga, nanhte dai hpe htai jang gaw, ngai mung htai ya na, nga na ga san hpe ga san hte bai tsun dat ai. Hkalup hkra Yawhan a na du sa ai lam hpe nanhte gara hku mu a ta? Karai Kasang kaw na re ni, masha kaw na re ni, nga na san dat ai. Karai Kasang kaw na re nga jang, nanhte hpa majaw n kam ai nga tsun na rai. Masha kaw na re nga jang gaw, dai kaw nga ai shawa masha yawng hkra de gaw, hkalup hkra Yawhan ngu wa gaw, Karai Kasang kaw na sa wa, myihtoi wa re ngu kam, shanhte hpe nlung hte kabai sat na rai. Htai na ga san n nga ai. Anhte n chye ai, nga tsun rai. Dai hpang e, nga na shingbyi na langchyi kaba langai mi hpe mung shachyaw tawn da ai. Dai hpang e, dai hpe e, bungli galaw na masha ni hpe shap sha na tawn kau ta, shi gaw dai mare kaw n nga, dai kaw n nga, kaga mare de htawt na sa nga mat ai da. Rai timung, si wa ten rai gaw, ga ya gaw tsabyi si di ten rai sai, tsabyi si sala hkun na, na shi mayam ni hpe shangun dat ai da. Dai loi dai tsabyi sun sin taw ai, dai ni gaw, tsabyi ya madu kadai hpe dat dat sa ta, dai dat dat wa ai nkau mi hpe hpa baw galaw ta nga loi gaw, anu kayat ai, zingri ai, ahkying adup na dat dat ai da. Nkau mi hpe gaw sat kau ai da. Nkau mi hpe gaw nlung de kabai ai da. Dai majaw tsabyi sun madu wa gaw, ga, masha n law na rai sa mai, masha uhpung hte law law di na dat dat ai da, kalang bai dat ai loi mung, dai hte maren bai galaw ya ai da. Ga, n byin sai, ni kasha hpe madang dat sa na re, ngu na shi kasha nga jang gaw, ana na, ndai gaw tsabyi sun madu a kasha rai nga na, atsawm mi galaw ya kun nga na, kasha hpe bai dat dat ai da. Dai loi tsabyi sun sin ai ni, o, kasha du ra, ndai wa gaw sali wunli hkam la na wa re. Dai majaw ndai wa hpe anhte kayat ga, ndai wa hpe sat kau ga, dan na shi a na ndai sutgan ni hpe anhte mya lu mya la di na yawng anhte madu sha kau ga, nga na kasha dat dat ai wa hpe sat kau ya ai. Sun madu wa hpa baw di na re ta? Sa na dai kaw nga taw nga ai, tsabyi sun shap sha tawn da ya masha ni hpe yawng gawt shale kau na ra ai da. Dai hpang e, shi tsabyi si hpe, shi hpe bai lu jaw na kaga masha ni hpe mahtang bai ap da ya na ra ai, nga i. Ndai gaw Madu Yesu shi a na lam hpe, ya Tsanlun lap laban ngu ai bat ni n din ai, nhtoi manga ya sha re. Dai ten e, Dawi a kasha gaw, Hosana rai wa u ga, Karai Kasang a mying ningsang hte du sa wa gaw, a nga u ga, nga na marawn jahtau na, kabu na, awlaw na, hkap tau taw masha ni wa, Yesu hpe wudang kaw sat kau u, Baraba hpe mahtang dat u, Yesu hpe sat kau u, nga marawn ai hpe du wa na hpe Yesu gaw tau hkrau na chye tawn da, mu tawn da. Dai majaw ndai ga shadawn hpe tsun ai lam re ai. Tsabyi sun madu ngu gaw Karai Kasang re ai. Karai Kasang gaw ndai mungkan ga gaw shi a na nta ngu na tsun na hta tsabyi sun ni hpe grai hkai na gat ayai tawn da. Dai kaw e, nhpan mung kum da ya, atsawm di na kum da, kaga de na hpyen ni n shang wa hkra, di lu di sha, dan lu dan sha, htum rin na matu, tsabyi htum mung dai kaw htu tawn da ya, shingbyi na nga na nta langji kaba mung shachyaw tawn da ya. Rai timung, dai kaw e, sin na matu tawn da masha ni maka n kap ai shaloi gaw, yawng hpe gawt ayai kau ai, dai hpang masha nnan bai bang na ra ai. Dai ni mungkan ga gaw Karai Kasang a na ndai tsabyi sun zawn zawn ai na tawn tawn da shara rai nga ai. Shi kasha hpe dat ya loi, kasha hpe du hkra sat kau na re hpe chye ai. Dai majaw Madu Yesu gaw ndai lam hpe tsun dan tawn da lam rai nga ai. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, maw sha ai masha ni n tai ga. Yesu hpe grai ngan ai kabu gara hkap la saga ai law, Yesu e nga na, Karai Kasang e anhte hpe hkye la rit, anhte hpe arau nga rit, yak wa ten hta she hpe let net pung zawn rai na, anhte gaw jai lang chye ga ai. Pyaw taw ten, kabu ai ten, Karai Kasang n ra hku na, sak hkrung chye ga ai. Pyaw ai mi rai, yak ai mi rai, nang ngai anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam gaw, Madu Yesu hpe shara jaw ga. Maw sha ai, mawp sha ai, hpya lu hpya sha ai masha ni n tai ga, ngu na, dai ni na Tsanlun lap laban nhtoi hta e, maw sha ni n tai ga, ngu na, ga baw hte n-gun jaw mayu hku re, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Karai Kasang mungga hte n-gun jaw mat ai, anhte Sa Num Jaw Seng Rau hpe chyeju kaba sai hku re, anhte yawng rawt tsap let, mahkawn 246 ndai hpe hkawn, Yesu sharin ya akyu hpyi ga hte Amen htap masum hpe tsun nat, dai ni nawku hpung hpe hpung tim da ga.